La naturaleza como sujeto de derechos. En mi opinión, yo estoy de acuerdo o a favor con que la naturaleza sea considerado netamente un sujeto de derechos. Así parte entonces el concepto que tenemos sobre esto, en el que implica que la naturaleza, al ser un sujeto de derechos, adopta o implica que desde una visión de manera muy abierta y amplia, esta puede acceder a sus tres principales beneficios que en la actualidad muchas de las personas, muchos de los estados y en general desde culturas, desde los ámbitos más pequeños, optan por beneficiar a la naturaleza de estos, como son la obligación que tienen sobre esta, el respeto y la garantía. Además de eso, uno más muy importante que se suma es la protección que le dan a esta. La naturaleza como sujeto de derechos es como tener a un ser humano en sí. Independientemente de que adopte obligaciones, la naturaleza está más propensa a aportar derechos por parte del ser humano. Está claro que no se puede defender, no puede alzar su voz, no puede eh, decir o reclamar algo en lo que esté inconforme. Pero con el simple hecho de que ésta demuestre a través de sus cambios y a través de todos los conflictos o los problemas que da al ser humano en su entorno, esta puede dignarse a considerarse plenamente como mucho más consideraría yo que un sujeto de derechos. Así también el ser humano como un sujeto de derechos claramente está obligado a reconocer y a fomentar los derechos que la naturaleza obtiene, ya que normalmente o legalmente, como diríamos en la norma, en la Constitución, se adoptó en el 2008 a la naturaleza como un sujeto de derechos netamente, la misma que está en la capacidad de tener sus normas, sus leyes que garanticen, que castiguen, que regularicen todo lo que suceda a su alrededor. Así como el ser humano, voy a comparar a la naturaleza con el ser humano, ya que yo considero que los dos, mucho más allá de ser sujetos de derecho, son sujetos de obligaciones, en las que si la naturaleza está obligada a nosotros a brindarnos un espacio en el que nosotros incluso podamos desarrollarnos económicamente, el ser humano también está en toda la capacidad y la facultad de brindar un derecho o cumplir con una obligación hacia la naturaleza de respetar y proteger, así también como garantizar todos los recursos que ésta nos brinda en beneficio. Gracias.